Ne parleremo al sindaco. Ne pregheremo alla sindachessa. Allora, io 'un piaciu a tia e tu 'un piaci a mia, ma si sugnu ccà è picchì a situazioni è ciubbola. Signor, madre, ti rugnu ri lei o ti pozzu rari ri tu? Maria, sienti, u sai ca a Isola ci su l'elezioni, no? Certi vuci che jettaru duranti i comizi si sintisiru finu a ddà supra, giustamenti. Ma picchì 'un parranu noimmali, senza affucarisi? Boh, comunque, p'accuminciari, 'un po' fari un bellu comiziu tu? Ah no, i comizi tu i po' fari sulu a Lourdes, Fatima e Medjugorje. Ciettu, dannu l'esclusiva. Ma macari na littra ccà la putissi spiriri, na telefonata, chi sacciu, un WhatsApp. Prima di tutti cosi ci ha diri all'isulani ca 'un su in paradisu, tu u sai, giustu? C'è a casuzza ddà e tu ri gabbiani isolotti 'un n'hai vistu mai, è vieru? Oh, perfettu. È bellu ccà, u sacciu, u tramonto e tutti sti cosi ccà. A mia 'un m'ha parutu mai na piccola Barcellona. Anzi, ora i cuettu dissiru ca paremu Portofino. Troppa immaginazione ci detti to figghiu a certi isulani. E immaginando, immaginando, votano ri panza, senza cirivieddu, cu l'occhi attuppati. Ci putemu rari mai un paisi in manu a un figghiu ri piscaturi? Putemu aviri mai fiducia nna chissu ncuddatu nna seggia ri na vita? Chissu è u massimu ra politica ri l'isulani. Talè, facemu ca stu giru votanu sulu i nutrichi. Si può votare dai 17 anni in giù. Pensa che rivoluzione. Pi sta vota, ah, mica pi siempri. Si propriu amu a vutari pi simpatia e senza mittici anticchiedda ri mirudda, io mi firu cchiossai ri picciriddi. Ciettu, a tempu d'elezioni u paisi s'adduma all'improvviso e spuntanu un saccu i cosi belli. Lungomari incrizzati, aibbuli arrimunnati, parcheggiazzi runnegghiè. L'elezioni avissinu a essiri ogni 6 misi, accussì fussimu u megghiu postu ru munnu. Ma bedda matri, parramu seriamenti. Chi putemu fari secunnu tia pi salvari stu paisi? Onestamente avissimu a partiri canciannuci a testa all'isulani, u sacciu. Ma va recupera sta varca! Semu nno 2020 e ancora ci su babbasuna ca cririnu e posti i travagghiu sutta l'elezioni. Tutti sti cazzi i colloqui pi mpustari quanti? Unu, rui, tri chistiani? Nca passa piddu quanti promessi. Pi quantu puoi? Pi 3 misi a 4 liri? Io m'accuntintassi ri puzzari ra fami pi siempri, invece ri farimi pigghiari pu culu r'accussì. Ma poi bella a virità, unu pu un travagghiu fitusu po stari mai tutta a vita sutta a scupa? Onestamente tu mi dirai, e a tia tutti sti cosi cu ti dissi? Ca tu lu sai megghiu i mia ca all'Isola un piritu ittatu a punta Filippina si senti finu a Custosita. Certu, chi fa la spia non è figlio di Maria, si dici u piccatu e no u piccaturi, ma io e tu nni capiemu. U problema vieru, e tu u sai megghiu i mia, è chi a nuddu ci nni futti nienti ru paisi. Si portanu sulu pi fari fiura. Pi fari fiura! Ma chi veni a diri? Poi si mi lassi u numeru t'ha girari un audio WhatsApp ca c'è i livarisi a vita. I candidati si fannu a guerra ntra ri iddi, rintra a stessa lista, e c'è i scialari. Mari, m'ha scusari si parru vastasu, ma a verità è ca chisti fannu a gara a cu ci l'avi cchiù luongu. Liberaci dagli egocentrici. I malati ri ego avissiru a fari l'attori, no l'amministratori. Avissiru. E invece tutti ca currunu pi fari l'assessore, ca quinta elementari. E i famigghi rarreri ca ammuttanu picchì è mpurtanti aviri unu ddà dintra. Pi tanti motivi. Ma parramu i cosi seri. Ci su veru chistiani ca stannu ca speranza ri campari cu stipendiu ru comuni? Ma picchì 'un si nni vannu a travagghiari comu a tutti l'avutri? Gratis s'avissi a amministrari. P'amuri ri fari i cuosi. Poi capaci ca u sai puru tu, ma a mia onestamenti mi pari na minchiata. Diciunu ca ancora a Isula s'accattanu i vuoti. Ma po essiri mai? Tu giuru, se è vieru, e tu po scopriri cu na telefonata, io 'un nni vogghiu sapiri nienti. Però ci ha diri a to figghiu ca sti quattru quacquara qua ca ci dunanu puru un prezzu alla libertà, l'ava stipari nno postu cchiù cavuru ru nfiernu. Io giustamenti 'un nni capisciu nienti ri sti cuosi, è u vostru travagghiu. Però secunnu mia chisti 'un si nni mieritanu redenzioni. Mafia? Si nn'ha parratu sempri assai ri sti parti, ma nuddu nn'ha caputu mai nienti. O forsi 'un hannu vulutu capiri nienti. L'atra vota purtava un me cumpari ri Carini nno jardinu ra memoria, ca iddu 'un ci aveva statu mai. Mi, e mentri passiava vitti na tagga cu un alberello nicu nicu. Chiantaru tutti cosi u 27 settembre 2020. Na simana esatta prima ri l'elezioni. E io ca abitu all'Isula 'un nni sappi nienti. Anchi picchì m'avissi piaciutu sapiri cu era stu avvucatu Gaetano Longo. Certu, pi essiri nno jardinu ra memoria sarà un chistianu i ricuiddari. Io però canusciu a Nicolò Piombino e a Vincenzo Enea. I cosi giusti, ci dedicamu puru ru belli piazzi a iddi. Piano Levante e Piano Ponente. Però secunnu mia si putissi truvari un spaziceddu puru pi iddi, nno jardinu ra memoria. Rui bulicchi, magari puru dopu l'elezioni. Tantu chisti su muorti ca 'un nni spuostanu vuoti. Però 'un mi piaci r'accussì. Io ti dicu cosi ruossi e tu 'un parri. Boh, capaci ca stai pigghiannu appunti o che chi taci acconsente, sapiddu. Ma vistu ca semu io e tu, 'un nni viri nuddu, eh? N'atra cosa ta vogghiu diri. Stu paisi 'un si po salvari. Mancu tu, secunnu mia, ci puoi. Speramu a Maronna ca mi sbagghiu. Ca all'Isula semu tutti picciridduni vinciusi ca si gilusianu di tuttu e di tutti. Ti pari ca finisciunu l'elezioni e si mettunu a travagghiari nsiemula pi isola? Eh, vabbè, chi semu nna un film? Si ncuennanu e si fannu a guerra pi l'autri 5 anni. Ah, l'autra vota truvavu na maglietta, chissa, Torre, t'arricuoddi? Tu c'ieri, ma a mia certi cosi mi cuntaru e 'un lu sacciu si su vieri. Ricunu tutti ca cu sta Turri ci fu u megghiu periodu ri l'isula. Poi chi sacciu io, avrannu statu puru autri tiempi. Talè, truvavu puru na fotografia i me matri, tutta parata cu "Vota Torre". Maria, cu tuttu rispiettu, senza offesa. M'arricuoddu i primi comizi ca vitti ri nicu e nicu. Torre! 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 Ai tempi nuddu si scantava ri ittari vuci ri baiccuna pi diri a virità. Uora nni vonnu a menza scusa pi parrari u menu possibili. Tuttu parra picca s'accattaru. U parra picca! Comunque, Marì, io mi nni vaiu. Tu avrai i to impegni e capaci ca ricivi ri autri chistiani. Avi 3 uri ca stifaniu e t'appassiunari a tiesta. Però fammi na carità, nna ddu tabbutu elettorali nicu nicu, mettici a tua. Teniccilla a tua matita a certi chistiani. Illuminaci a tiesta a na puocu. Chista grazia t'addumannu. Facitimilla pi pietà. Amen. Menza paruola, Marì. A menza paruola. Là c'è l'assessore, guarda come saluta, e passate le elezioni, non sa manco come mi chiamo. Là c'è il consigliere, senti come m'alliscia, è votata la sua lista, più non vede, serve l'oculista. Amen. Alleluia. Alleluia.